Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat datang kembali di channel ASL Vlog ya. Semoga kita semua selalu diberikan perlindungan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, diberikan kesehatan dan dilancarkan segala rezekinya. Amin, Allahumma amin. Pagi ini saya lagi ada di Sumawono guys. Ini sekitar jam setengah 7 pagi ya. Aduh. Sumawono pagi ini berkabut. Kabutnya lumayan tebel ini. Nggak expect kalau pagi ini Sumawono berkabut seperti ini. Ternyata kabutnya tebal banget. Hazard ini karena jarak pandangnya sangat terbatas sekali. Ini yang jadi acuan adalah marka jalan ya, marka jalanan yang jadi acuan karena nggak kelihatan, bukan nggak kelihatan ya, maksudnya tuh jarak pandangnya terbatas. Mari kita lihat sejauh mana ini berkabut. Tadinya tuh mau kepikiran ke Semarang lewat Ambarawa ya tadinya. Cuman karena sebelumnya lewat sini jam segini tuh nggak setebal ini kabutnya, malah cenderung nggak ada kabut. Jadi tadi memutuskan udahlah lewat Sumawono aja. Tapi aku tidak tahu ternyata kabutnya setebal ini. By the way, ini sebelah kiri itu tebing ya, lembah sebelah kiri, jadi nggak tahu kelihatan apa enggak di kamera ya. Kemungkinan sih nggak kelihatan ya. Yang pakai mata telanjang aja nggak jelas, nggak kelihatan, nggak jelas ya. Ini pakai lampu hazard, ini aku sengaja biar ketahuan lah, soalnya kalau mengandalkan lampu utama mungkin nggak terlalu kelihatan. Ini juga kondisinya gerimis, angin kencang, dan berkabut tebal. Jadi aku menurunkan kecepatan kendaraanku. Ini udah by the way udah lewat puncak Sumawono ya. Ini udah turun, Anginnya kencang banget ini anginnya. Ya Allah.
lokal di sini mungkin udah biasa ya kabut seperti ini ya. Sampai sini marka jalannya udah hilang. Yang tengah ya, jadi ngandelin yang samping. Yang diandalkan tuh marka jalan yang sebelah, yang di samping di tepiannya itu. Wow sih ini, wow. Aku baru pertama kali nih Sumowono sampai setebal ini kabutnya. Baru pertama kali guys setebal ini, tapi kayaknya sih nggak nyampe pasar Sumowono sih ya. Paling ini pas turunan mendekati pasar dia udah hilang kabutnya. Ini kalau lampu putih, lampu headlampku aja nggak tembus ini. Jalannya ternyata sudah ada yang ambles ya guys ya. Dan kita ada kendaraan di depan, jadi kita ikuti yang di depan. Coba ikuti yang di depan, kendaraan roda 4 mobil sedan. Kabutnya ini video kali ini cuma fokus ke kabut di Sumowono aja ya, karena ini momen yang jarang aku ketemu ya, jarang aku ketemu di sini. Karena ya jarang, karena lewat sini juga kan nggak tiap hari, udah minggu sekali atau bahkan mungkin nggak tentu sebulan sekali lewat sini. Jadi pas ketemu jalur berkabut kayak gini di Sumowono kayaknya asik nih di record nih pelan-pelan ya. Ini sebelah kiri itu sebenarnya tuh lembah ya, tebing ini sebenarnya sebelah kiri itu. Lampu peneranganku tidak tembus guys. Anginnya kenceng banget ini di sini nih, udah kayak badai, udah kayak badai tadi tuh. Jalannya juga udah mulai banyak yang ambles ya. Di beberapa titik tuh tadi udah ada yang ambles kontur jalannya. Jadi memang di sini cukup rawan jalanannya, rawan ambles, rawan bergeser. Mungkin di beberapa titik juga rawan longsor ya. Jadi kalau misalkan lagi hujan, nggak rekomendasi juga sih lewat sini ya. Buat antisipasi aja sih, siapa tahu ada longsor di jalan pas hujan ya. Jadi memang kalau sedang kondisi cuaca buruk atau pasca hujan nggak rekomendasi lewat Sumowono ya, kalau misalkan yang belum hafal jalan ya. Kalau yang sudah hafal medan sih ya nggak apa-apa sih, cuma kalau yang belum hafal medan ya mendingan lewat Ambarawa saja kalau mau ke Semarang dari arah Temanggung. Tuh bekas badai, angin tuh
tadi mungkin ya, atau tadi malam kah, atau tadi subuh mungkin diterpa badai dan hujan ini di sini. Masya Allah, ini ada pohon tumbang nih. Ada pohon tumbang nih. Maju aja Pak, maju aja, it's okay, it's okay. Ada pohon tumbang ini. Kabutnya sudah mulai menipis. Kabutnya sudah mulai menipis. Pokoknya bagi teman-teman yang mau ke Temanggung lewat Sumowono atau mau ke Semarang dari Temanggung lewat Sumowono, tetap hati-hati ya. Perbanyak berzikir dan berdoa serta tetap fokus ya. Ini soalnya lumayan, jalurnya lumayan ekstrim, bukan ekstrim ya, jalurnya lumayan kecil, nggak naik turun ya, berkelok-kelok ya. Kalau udah naik terus sih kalau arah Sumowono mah, cuman jalurnya berkelok-kelok gitu, jalannya nggak terlalu lebar. Terus ada risiko berkabut seperti ini ya, kabut turun itu cukup membatasi jarak pandang kita ya. Wah, ternyata sampai pasar Sumowono guys, kabutnya guys. Ini udah jalur, bentar lagi alun-alun Sumowono ya. Bentar lagi alun-alun Sumowono, dan ini bentar lagi pasar Sumowono. Ini sebelah kiri udah alun-alun Sumowono, ini sebelah kiri ini. Ini waktu sudah mau jam 7 ini. Oke, by the way, sekian dulu ya videonya dariku pagi ini. Semoga kita semua selalu diberikan keselamatan ya, dan perlindungan dari segala mara bahaya dan musibah. Amin Allahumma amin. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. See you guys. Tetap berkendara dengan hati-hati supaya selamat sampai tujuan. Wah, mantap kabutnya ini, insyaallah.